Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji tu mati video bana time te hodai grapher loi kena ahe, hoile bi aji tu moi la grapher bahar jai kena ase, to anibo para nai. To enika hoise, etu moi details apuni khan ke kobo, etu moi la mati tu etu moi la piche laga ase. Aru etu area tu hoise koile tu, location tu hoise koile tu, etu thik apuni khan Dibrugarh na, Dibrugarh la welcome gate ase nohoi, tate para left side ahibo. Left side ahi kena Simi Church na, Simi Baptist Church aro United Baptist Church, etu duita olop par hoi kena etu la back side te ase location tu. Hoile eku nohoi, contact number malik la tu di kena ase. Apuni khan judi mati pasan hoise koile tu malik khan para apuni khan ke spot te loi kena ahi kena apuni khan ke dekhai dibo, etu chinta nai. To etia moi khan first mati sai lobo na. Sabi, mati tu enika ase. Mane etu tu manu khan banai loise, tai khan la boundary enika ase. Etu para tate etu wall mara tu dikhi ase na? Okay, moi zoom kurina dikhai. So, etu wall. To tate para aro enika utu wall, utu na, utu dikhi ase na? Eman tak ase. Tate para etu wall tak ahi ase. To square feet tu hoise koile tu ifane 48 na, 48 aro ifane lamba fane 100. To 100 by 48 na. To hoise koile sabi, enika ase, apuni khan ke bhal para sapha kuri kena dekhabo para nai. To biya napabi. Hoile bi mati laga location tu hoise koile ekdum bhal ase. Aro ene ekjon manu bohibole tu ekdum solid, sabi na. U fane ghor banabo, last fane, efane apuni khan la compound, gari khan rakhibo. Aro utu wall para utu na, etu wall para utu tak, utu tu gari laga rasta ase. Mane bitor te bi manu jabo to, tate bi mati ase tu na, etu tu gari laga rasta ase. To apuni khan ke ene mati ke enika dekhai dekhai kena price bi koi dibo ki price tu enika ase. Malik khan asking tu hoise koile tu 20 lakhs. Kagos sagos tu sob okay ase de. Hoile bi etu tu moi YouTube te tu apuni khan ke na dekhai dibo. Kile manu khan, kunba tu na, mon aram napai YouTube te enika kagos khan hali dia tu na nohoi. To etu tu eku nohoi, apuni khan aha time te dekhai dibo. Hoile price tu hoise koile 20 lakhs. Hoile bi etu moi la video sai kena apuni khan ahise koile tu malik khan ke phone kuri kena apuni khan mila mili kuribo parise koile tu discount kuri dibo, mane negotiable ase mati la. Etu la dam tu hoise koile fix nohoi na. Moi hodai koi thake apuni khan ke, moi olop aro side para bi dekhai dibo de. Etu thik boundary te uthi kena bohi ase de moi. Etu para utu tak ase de. Aro etu para last wall tak. Utu wall dikhi ase na? Reflection para sabi na. Wall utu na. Eman tak ase. Ekdum etu khan sapha kurise koile tu ekdum solid ulai jabo mati tu. Aro eni bi wall tu poila para bi mari kena ase. To etu tu apuni khan aha time te tu piche te wall maribo bi nalage. Na nohoi? Etu karne moi hodai apuni khan ke koi thake, apuni khan comments te di to. Amo last price kiman para dibo na? Nohole, etu ki ki bishi question hudi thake. To moi tu etu tu malik para he apuni khan ke negotiate kuri dibo, nohole bi tai khan la last price apuni khan ke kobo to. Moi para tu najane tai khan la last price kiman ase na nohoi. Hoile bi moi hodai apuni khan ke koi thake ki apuni khan nijor mati pasan kuribi, pasan hoise koile tu are malik bi apuni khan ke morom kuri dibo to na nohoi. Etu karne chinta nokoribi, etu tu hoise koile tu aro mati la details tu apuni khan ke bhal para dikhai dise moi para tak tu. To mati tu iman ase, price bi apuni khan ke koi dise 20 lakhs, hoile bi negotiable. Malik laga contact number tu moi screen te di kena ase, apuni khan direct malik logote contact kuri lobi na nohoi. Aro location tu hoise koile tu Dibrugarh na, gate laga back side te kobo. Gate te nugusi kena gate laga thik gate para left side para enika enika guise na. To Sema Church aro Union Church etu laga back side te ase. To etu he ase na location to. Aro moi kiman kiman koi thakile bi apuni khan nijor ahi kena pasan hobole ase to. Video sai kena to nakinibo to apuni khan na nohoi. Mane video para to pasan hoi kena to poisa payment nokoribo to. Apuni khan nijor ahi kena sabo to. Etu karne apuni khan nijor ahibi, mati check out kuribi, khushi paise koile to lobi, etu he ase na. To aji moi la video to ete para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuribi. Aro moi la next video te log kuribo de ichu. Bye bye.